Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wa syukrulillah wal 'aqibatu lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dahu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Saudaraku, sahabatku yang insyaallah semua kita dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Lama dah tak jumpa, hampir setahun kita tutup kelas dan mula hari ini mengawali majlis ilmu ini. Tentu kita tidak lupa untuk bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Allah yang sangat baik pada kita. Allah yang memberikan rezeki pada kita, memberi kesihatan pada kita. Allah yang menghidupkan kita dan mematikan kita. Mudah-mudahan Allah akan bangkitkan kita nanti bersama hamba-hamba Allah yang Allah ridha, insyaAllah. Amin. Salawat dan salam tidak lupa, marilah sama-sama kita sanjungkan keharibahan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan kita semua beserta keluarga mendapat syafaat dari beliau kelak yaumil akhir. Amin Allahumma amin. Jamaah yang berbahagia, kita bermohon sejenak kepada Allah dengan tidak ada rasa putus harapan supaya musibah Covid ini segera berakhir dari negeri kita. Oleh karena itu, saya teringat dulu pernah saya sampaikan, tapi tak tahulah jemaah mengamalkan atau tidak. Tapi saya sangat meyakini kerana ini hadis Nabi di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, barang siapa membaca doa ini 3 kali pagi hari, subuh, lepas solat subuh dia baca 3 kali, maka kata Nabi dijamin, subhanallah, yang menjamin Nabi, dijamin orang itu tidak akan tertimpa musibah hari sampai petang. Kalau dia baca 3 kali, lepas solat subuh dia baca 3 kali, Rasulullah mengatakan maka orang itu dijamin tidak akan tertimpa musibah sampai petang. Nah, Covid ini kan musibah ni, maka dia tak kena juga. Dan siapa yang baca petang hari atau lepas maghrib, maka dijamin sampai pagi hari dia tidak tertimpa musibah. Dan saya alhamdulillah, jangan takbur, alhamdulillah, jemaah yang mengamalkan ini alhamdulillah, semuanya alhamdulillah selamat. Karena keyakinan. Jadi saya ingatkan kembali doanya. Mungkin kita dah hafal, cuma kita lupa je meletakkannya, lupa. Saya tidak katakan tak baca, lupa. Ya. Doanya apa? Kita sama-sama baca. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi say'un fil ardi wala fis sama wa huwas sami'ul alim. Saya rasa ingat doa itu kan? Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi say'un fil ardi wala fis sama wa huwas sami'ul alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi say'un fil ardi wala fis sama wa huwas sami'ul alim. Dengan menyebut namamu ya Allah, tidak akan terjadi musibah pada diriku, baik musibah itu datangnya dari langit maupun dari bumi. Sungguh engkau maha mengetahui. Ini
Baca, amalkan doa itu. Tapi jangan buat main-main pula. Dah baca doa tu tak pakai penutup pula. Dah tahu kawan tu kena COVID, kita pun aku dah baca doa. Tu namanya takbur, tak boleh lah. Ini doa ni salah satu usaha kita supaya terhindar dari musibah. Baik. Tajuk yang akan kita bahas hari ini simple saja. Kerana ini kan siang lepas zuhur kita ngaji pun tak lama-lama, iaitu keutamaan berjalan menuju masjid. Saya ingatkan satu pada jemaah, kita jangan lupa lah, ini rumah Allah. Ingat, ini rumah Allah. Cuba kita ambil satu iktibar, satu bayangan. Rumah MP saja. MP tak sembarang orang dia boleh terima datang rumah dia tu. Betul tak? MP tak sembarang orang dia boleh undang orang ke rumah dia, kecuali orang dekat dia dan orang kenal dia. Betul? Dan kita bangga. Satu blok bagi tahu, MP undang aku lah lo. Tengok. Sekejap telefon kawan, kau tahu tak, MP undang aku. Tengok, MP saja. Dia nak panggil orang ke rumah dia pun dia pilih. Pasti orang dekat dia satu dan dua orang yang baik dengan dia. Setuju tak? Allah. Ini dia. Ini rumah Allah tu. Ini rumah Allah. Tuan-tuan, sahabatku, abang aku datang sini, kalau bukan dekat dengan Allah, kalau bukan baik dengan Allah, betul? Allah tak panggil. Saya makanya bersyukur. Allah karim, Allah karim, Allah karim. Bersyukur. Tadi saya katakan MP saja dia pilih orang datang ke rumah dia. Apatah lagi Allah. Kalau bukan orang dekat dengan Allah, kalau bukan orang yang baik dengan Allah, kalau bukan orang yang tunduk patuh dengan Allah, demi Allah, Allah tak panggil orang. Walaupun rumahnya dekat masjid. Percaya tak? Kita tengok ada orang rumahnya dekat masjid tapi tak pernah datang masjid. Kita jauh-jauh kadang-kadang datang ke masjid. Kenapa? Kita dipanggil oleh Allah. Maka selalu saya katakan bersyukur pada Allah. Karena kita dipanggil oleh Allah ke rumah dia. Subhanallah. Ini yang perlu diingatkan. Jadi jangan bangga-bangga pula kita kan kalau tak pergi masjid tak sebab tak best lah. Jangan. Kita berbangga kepada Allah. Alhamdulillah ya Allah. Alhamdulillah ya Allah. Engkau panggil aku. Berbangga kepada Allah, bukan kepada manusia. Baik, sahabatku, saudaraku yang berbahagia, orang yang berjalan menuju masjid untuk menghadiri solat berjemaah akan mendapat beberapa keutamaan. Sama kan? Saya ingin katakan, kalau datang ke rumah orang besar, dipanggil dia, apa yang dikasih dia? Pastilah dia buka pintu. Satu. Yang kedua, dia kasih makan, minum. Itu biasalah. Tanggungjawab kan? Sama. Kita datang masjid, Allah akan buka pintu. Pintu apa? Pintu taubat Allah buka. Allah buka pintu taubat. Allah siapkan apa dia? Pahala, rahmatnya, ridhonya. Subhanallah. Itu yang kita minta. Jadi orang yang datang ke masjid, menuju masjid itu, menghadiri solat berjamaah, itu akan mendapatkan beberapa keutamaan. Disiapkan baginya sebuah persinggahan di surga. Ini saya kasih contoh. Dalam sebuah riwayat dikatakan apa? Malaikat itu suka berjalan ke mana-mana. Kita selalu dengar dari ustaz-ustaz kan, selalu dengar mana-mana. Malaikat itu jalan. Bila dia nampak ada majlis ilmu, dia nampak majlis ilmu ni majlis ilmu, dia boleh panggil kawan-kawan dia sama malaikat tu supaya hadir di sini. Kenapa? Ini dianggap min riyadil jannah. Kata malaikat, mari kita duduk di taman-taman surga. Subhanallah. Ini taman surga. Ini dianggap taman surga. Kenapa? Karena tidak ada maksiat di sini. Maka di masjid tak boleh orang bertengkar, tak boleh bergaduh, tak boleh. Tak boleh cakap kasar, tak boleh. Ini rumah. Saya kasih tahulah dulu.
Sekarang ini minta maaf lah. Kalau kita datang ke rumah MP, saya balik contoh MP senang kan. Buat contoh duduk datang dipanggil sama MP atau orang besar, kita bergaduh rumah dia. MP tu marah tak? Ya enggak? Pasti marah kan? Ampun kau ni bergaduh rumah aku pula. Bergaduh keluar. Betul tak? Apa lagi Allah, kau bergaduh rumah Allah apa Allah? Allah marahlah. Allah marahlah. Kau nak bergaduh? Ini tempat baik, bukan tempat nak bergaduh. Jadi kena sabar. Cobaan, kata Nabi, cobaan. Itulah dia. Subhanallah, Allah Karim. Itulah. Jadi duduknya malaikat di sini. Memang kita tak nampak malaikat lah, memang tak nampak lah. Tapi yakinlah, ada malaikat sedang duduk di sini. Kenapa ini dianggap min riyadil jannah, taman-taman surga. Apa kata sebuah hadis riwayat Bukhari, sampaikan oleh Rasulullah, disampaikan oleh Abu Hurairah. Rasulullah SAW bersabda, man ghada ilal masjidi aw raha a'addallahu lahu fil jannah nuzulan kullama ghada aw raha. Barang siapa berangkat pagi atau sore hari ke masjid, maka Allah akan mempersiapkan persinggahan baginya di surga. Itu dilakukannya setiap kali keberangkatan di pagi hari atau sore hari. Hadis riwayat Bukhari. Jadi barang siapa berangkat ke masjid salat berjemaah, apakah pagi atau petang atau sore, maka Allah mempersiapkan nanti persinggahannya di surga. Subhanallah. Jadi bukan sia-sia ya, kita datang ke masjid. Betapa besar keutamaannya. Dalam sebuah hadis yang lain dikatakan apa dari Abu Hurairah juga, Rasulullah SAW bersabda, solatnya seorang laki-laki secara berjemaah dilipat gandakan pahalanya atas solatnya di rumah atau di pasarnya sebanyak 25 kali lipat ganda. Ada riwayat mengatakan 27 ya? Ada riwayat mengatakan 27. Hal itu dikarenakan jika ia berwuduk dengan memperbagus wuduknya, kemudian keduanya keluar menuju masjid, ia tidak keluar kecuali untuk solat, maka tidak ada satu langkahnya pun kecuali dengannya ia akan ditinggikan satu derajat dan akan dihapuskan satu kesalahannya. Jika ia telah selesai melaksanakan solat, maka malaikat akan terus mendoakannya selama ia masih berada di tempat solatnya. Okey. Hadis riwayat Bukhari juga. Saudaraku yang berbahagia, jadi solat kita di masjid ini secara berjemaah dilipat gandakan pahalanya. Saya selalu katakan begini, kalau kita katakanlah kerja di sini, kerja di rumah dapat $10, tapi kalau kerja kat masjid, kerja kat rumah dapat $10, tapi kalau kerja kat Gelang dapat $270. Nak kerja kat mana kakak? Gelang kan kerja kat rumah. Gelang kan kita bab duit mesti faham punya lah, ya kan? Jadi 27 kali kita solat di rumah, 1 kali solat di masjid berjemaah, itu fadilahnya sama. Bayangkan. Jadi saya ingin katakan apa? Kita memang harus bersyukur. Ketika kita boleh datang ke masjid, satu jangan bangga, jangan riak, tapi kita bersyukur. Kenapa? Ini memang manusia pilihan. Kalau bukan pilihan Allah, mustahil dia datang. Ya, mustahil dia datang. Oleh karena itu sekali lagi saya ingin katakan apa? Betapa besar ganjarannya. Ada yang mengatakan 25 kali ganda, ada yang mengatakan 27 kali ganda. Yang penting berganda-ganda. Dan satu lagi, ketika orang itu selagi di tempat solatnya, maka malaikat berdoa. Apa kata malaikat? Allahumma salli alaihi, Allahumma arhamhu. Ya. Apa kata malaikat? Ya Allah,
rahmati orang ini. Ya Allah, ampunilah orang itu. Ampunilah ia. Ya Allah, rahmatilah dia. Saya ingatkan, yang mendoakan malaikat. Jadi selagi kita di masjid ini, kita berdoa, kita berzikir, kita baca-baca apa pun, malaikat doa, ya Allah, ampunkanlah dia. Malaikat sama dengan ini saya katakan. Macam recommend lah. Itulah lebih senang. Macam saya minta maaf ya. Contoh, saya dekat dengan Tuan Haji ini. Ya, betul. Haji ini ada sikit masalah dengan Haji ini lah. Saya recommend lah. Haji dah lah, ampunkanlah dia, recommend. Haji dia cakap apa? Saya pandang muka ustaz lah. Pasal kita dekat. Kan? Ini malaikat yang recommend tu. Ya Allah, ampunkanlah dia. Allahu Akbar. Tengok. Hai, sejuk hati. Ya Allah, rahmatilah dia. Malaikat yang recommend dia. Malaikat yang recommend kita, yang kasih bantu kita supaya Allah ampunkan kita. Tak sukakah kita? Sekali lagi, saya mengajak diri saya supaya kita selalu bersyukur kepada Allah ketika dapat ke masjid. Dalam hadis yang lain disebutkan, inna a'zaman nas ajran fi salati wa ab'aduhum ilaihi masya fa ab'aduhum. Manusia yang paling besar pahalanya dalam solat adalah yang paling jauh perjalanannya, iaitu lebih jauh lagi. Jadi siapa yang jauh? Bayangkan, katalah seseorang itu jalan kaki atau naik kereta, setiap langkahan kakinya Allah angkat derajat, Allah ampunkan dosanya, dan Allah berikan pahala, subhanallah, setiap langkahan kakinya. Makanya saya baca, kirim orang satu video, dia dari kawan dari Arab lah, video dari Arab, satu orang Arab di jalan kaki tu, jalan kaki. Jadi ada kereta lah, ambil dia, Ustaz, naik kereta lah. Dia tanda, ya, aku rugi naik kereta. Kenapa? Kalau aku jalan kaki banyak pahala aku dapat. Jadi semakin jauh perjalanan kita, semakin banyak pahala kita dapat. Ini luar biasa. Oleh karena itu jemaah yang berbahagia, sekali lagi saya mengajak diri saya dulu supaya ketika kita dapat ke masjid, kita bersyukur keluar masjid. Ya Allah, alhamdulillah ya Allah, alhamdulillah ya Allah. Ya. Jadi ada beberapa poin. Pertama, keutamaan berjalan ke masjid, pahala dia. Setiap langkah Allah kasih pahala, Allah ampunkan dosa dan Allah angkat derajat kita. Yang kedua, betapa besarnya fadilah solat berjamaah, dan orang yang mendatangi masjid semakin jauh perjalanannya, semakin besar pahalanya, insyaAllah. Mudah-mudahan apa yang disampaikan bermanfaat. Yang benar datang dari Allah, yang salah dari saya. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Allahumma arinal haqqa haqqa wa arina ittiba'ah wa arinal batila batila wa ijtinabah. Allahumma a'inna ala zikrika wa syukrika wa husna ibadatik. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.